Ke Ephesus che gornena Ephesus shoko ngwan bes jandan jogwidero che larina alosh kun koshkaro kanakaro paleroika chitkemen chikosye pelika re kereso alosh kun koshkaro kanakaro paleroika chitkemen chikosye pelika re kereso kos lerna jakon ano kon charan pelika re teka koramtel pelika wajin chi kwakos chengne men cha chapakos waletke kelede to jage ko to betel pelika re teka de karamdo dien michikose chak wajin agat cheten yen kwa kon le joga pale rodu ne kare teka chen chaji julika ke chi damor ki nyumor che lunjo ko ji ka jogo ji shadwer wa nokaka yen kwa kon le joga pale rodu ne ka aloy kun koy karo ka nokaro pale roika chitkemen chi kosye pelika re kareso ko sha kos mukana kon pelika der win monda ne me der shudak der kon chu jago to banare ya wide der kon jago banare ya reide telemde kon lon kalane duno cha kon lok akos ajene o ne aloy kun kosh karo ka nokaro ka palaroika chitkemen chi kosya pelika na me edungran karwade megdu kamgwa awa mekeji meg mi bene relo aidu me she lar bokos bele deka bokos benok ojin brara dien chi koda chak pi pelika chitkemisha gore ka ji Ephesus shoko ngwan verse janan de gudero wa nagarodun lodarodun palarodun ka ajenda na chi kosalar kon diala na me dene je la leddi brana la let ko mi she loide mende mi je kreje lat mi she tiam ki she luang ka chong ken tin kon tin yar kana wi mon chit ko nyir kana kori ketil mi shikapel awajira mamo jira mi chikusame ojin yaji chak la bimogwa bilat kane ti chikus ka chak wi mon pele naika pala roduneka o chikus ji pelika gore brara dien bil pelika inon